Que mercegi a Michèu Prat e Joan-Jacme Fenier de m'aver brembat aqueste tèxte de 2008 de Fred Vargas qui coneishí, qui m'esmavó e qui'm remuda tostemps, la tresau revolucion. Fred Vargas qu'ei arqueològ, istorian, especialista de la pèsta e autor de romans policièrs en çò de Viviane Hamy qui an com eròi lo mitic Jean-Baptiste Adamsberg. En 2018, dens un blòg que dedica lo tèxte aus sos mainats e aus mainats de la Tèrra en recomandar, que citi, e podossen aver la clavedença e lo coratge qui n'avón pas, no's demandi pas de nse perdonar. Fin de citacion. Ua vidèo que circula de quauques ans après 2008, la tresau revolucion de Fred Vargas, mercés a la votz de Charlotte Gainsbourg, dens ua produccion Imagine 2050 e ua realizacion Story Circus. La presenta version en occitan deus Pirenèus, dont hè gessir lo son comissari Adamsberg, que's hè sus ua musica originau de Joan Francés Tisnèr. La tresau revolucion. Que i èm. Aquí que i èm renduts. Despuish 50 ans qu'aqueste torment miaça dens los hors hauts de l'incuria de l'umanitat, que i èm, dens la paret au cantèr deu borg, com l'òmi solet at sap har dab engenh, que percep la realitat solament quan lo hè mau, tant com la bona vielha cigala a qui prestem nostas qualitats de la chèra. Qu'avem cantat, dançat, quan disi nos, entenem un quart de l'umanitat, mentre que la demora èra la pena. Que s'avem bastit la vita melhora, qu'avem tirat los pesticides a l'aiga, hums dens l'èr, qu'avem miat tres veituras, qu'avem voeitat las minas, qu'avem minjat arragas au cap deu monde, qu'avem viatjat dens tots los sens, qu'avem esclairat las nueits, qu'avem cauçat tenis que parpalejan quan marchan, qu'avem pravat, qu'avem banhat lo desèrt, acidificat la ploja, creat clònes. Francament, que's pòt díser que s'èm plan divertits, qu'avem capitat de queròs clarament meravilhós, hòrt mauaisits, com har hóner la banquisa, esquilhar bestiòlas geneticament modificadas sus tèrra, desplaçar lo Gulf Stream, destruíser un tèrç de las espècias viventas, har petar l'atòm, enhonsar bordilhas radioactivas dens lo sòu a l'esconut. Francament, que s'èm hèits ua pèth d'arríder, francament qu'avem plan profieitat. E qu'aimarem plan contunhar de tant qu'ei mei amusant de sautar dens un avion dab tenis luminoses que de hotjar truhas. Mes qu'èm renduts a la tresau revolucion, qu'a aquò de diferent de las duas prumèras, la revolucion neolitica e la revolucion industriau, per memòri, non l'avem pas causida. Èm obligats de la har, la tresau revolucion? Demandarà quauque esperit reticent e chepicós. Ò, n'avem pas de causir. A ja començat, no's demandè briga lo noste avís, qu'ei Mair Natura qui at decidè. Après nos aver aimablament deishat jogar dab era despuish decennias, Mair Natura, escagassada, estarrida, solhada, voeitada de sang, que s'agota las canèras deu petròli, deu gas, de l'uranium, de l'èr, de l'aiga. Son ultimatum qu'ei clar e shens pietat: sauvatz-me o crebatz dab jo. A l'excepcion de las ahromigas e de las aranhas que nos suberviuràn pr'amor hòrt resistentas e, d'auta part, guaire portadas sus la dança. Sauvatz-me o crebatz dab jo. Evidentament, atau dit, que's compren que n'avem pas de causir, que s'executam suu pic e quitament se n'avem lo temps que s'excusam esbarjats e vergonhós. D'uns, un pechic saunejaires, tentan d'obtiéner un perlonguet, de s'amusar enqüèra dab la creishença, en de bales. I a besonha. Mei que n'avó jamei l'umanitat. Netejar lo cèu, lavar l'aiga, descrassar la tèrra, deishar la veitura, carrar lo nuclear, relhevar los ors blancs, amortir en partent, velhar a la patz, contiéner l'aviditat, trobar arragas au ras de casa, pas sortir de nueit per amassar-las totas, deishar nos vesins, relançar la marina bèla, deishar lo carbon on ei. Mesfidem-se, ne'nse deishem pas tentar, deishem aqueste carbon tranquille. Recuperar la hemsa, pishar peus camps, per lo fosfòres n'avem pas mei arré. Qu'avem esaurit las minas, totun que ns'èm plan arriduts. S'esforçar quitament, reflechir, e shens voler ofensar dab un mot cadut en desuetud, estar solidaris dab lo vesin, dab l'Euròpa, dab lo monde. Programa colossau qu'aqueste de la tresau revolucion, nat escapatòri, via hòra, enqüèra que calha notar qu'arrecaptar lo hems e tots los qui at hason b'at saben, qu'ei ua activitat pregonament satisfasenta qui n'empacha pas de dançar lo ser viengut, n'ei pas incompatible. A condicions la patz e sia aquiu. A condicions que contenguem lo tornar de la barbaria, ua auta de las granas especialitats de l'òmi, la mei aguda, lhèu. Ad aqueste prètz que s'i escaderam a la tresau revolucion. Ad aqueste prètz dançaram autament, shens dobte, mès dançaram enqüèra. Adara o jamei, Fred Vargas.